Uphekile umama, sisikuks, besicela usibolelele kubawo ngesi sidlo. Ebendicela sicimeleni. Dear Heavenly Father, siyabulela ngokusondeza usapho nangoku kutya nangona kuphekwe ligqwirha. Sithembe wena ke nakuloo madliso sizawaginya. Hayibo! Watsha mthakathi. Sikucela ususe uAnele entsangweni kuba inene ubulewe. Uba ebenokwazi angatshaya nale wig yam. Ew, it's called weed. Thula siqhunywa. Ndithandazela iimali zikabhuti ze-inshorensi ziphume nangona siyazi wabulawa ngulo mthakathi womfazi wakhe. Unenyheke ezinkulu. Umxolele kuba ubuncance kunini ubugqwirha. Hayibo! Ndingalibelanga inxilakazi uAsisipho. Akabuzingeli utywala kule lockdown, ngekungcono uba ebenje nasekufuneni umsebenzi. Amen.